Loron di'ak ba ita hotu, hamutuk ho ha'u, Padre Joaquim Sarmento, iha programa Haburas Vida Espirituál, edisaun 611, iha loron ohin. Ohin hamutuk ho ha'u ita haree fila fali parte ida husi vizita Santu Padre nian, Papa Francisco mai ita-nia rain. Vizita ne'e hotu ona, semana ida resin ona nia fila ona. Agora toka ba ita atu halo eko, atu halo reasaun pozitiva ba buat ne'ebé nia husik hela, fini ne'ebé nia kari hela ba ita hotu. Nune'e ita haree ohin mensajen sira ne'ebé nia husik hela, ita labele dehan katak mensajen ida ne'ebé mak importante liu, ida ne'ebé mak menus. Ha'u hanoin mensajen sira mesak importante hotu. Nune'e ita ohin hili atu foka liuliu ba Amu Papa nia omilia iha Tasi-Tolu. Nu'udar bom pastór, nu'udar bibi-atan di'ak, hanesan Na'i Jesus dehan, bibi-atan di'ak koñese nia bibi-oan sira. Nune'e nia koñese didi'ak Timor, halo preparasaun, iha informasaun barak kona-ba Timor nia istória, Timor nia kultura, Timor nia identidade, Timor nia fiar, Timor nia dezafiu sira oioin. Tanba ne'e, ema balu husu ba ha'u, "Ih, Santu Padre hatene hotu kona-ba Bela, kona-ba Kaibau, kona-ba Lafaek." Ya, klaru, nia bibi-atan di'ak ne'ebé hatene nia bibi-oan sira, nia buka hatene no hakarak atu nia mensajen sira ne'e toka duni, fó duni inspirasaun, dirije duni ita-nia dalan ba oin. Ne'e ita fokus ohin ba Santu Padre nia omilia iha Tasi-Tolu. Iha Tasi-Tolu hanesan ita hatene, ita selebra misa votiva Inan Virjen nian, no ho leitura sira husi profeta Isaías, no Evanjellu haktuir Jesus nia moris. Agora, ita, profeta Isaías nia liafuan ne'ebé loke omilia Santu Padre nian, mak liafuan ne'ebé dehan kosok-oan ida moris ona ba ita, oan-mane ida Na'i Maromak haraik ona ba ita. Na'i Maromak ne'ebé kontempla dekadénsia oioin iha mundu, fó resposta. Maibé hanesan Santu Padre dehan, Na'i Maromak nia resposta ne'e la'ós halo ho kilat, la'ós halo ho liman kro'at, la'ós halo ho forsa, maibé halo ho modu, ho dalan haraik ba ita kosok-oan ida. No Santu Padre hanesan uza imajen kosok-oan ne'e hodi halo, konvida ita hotu atu reflete. Na'i Maromak halo nabilan nia roman boot ba ita liuhosi doon kosok-oan kbiit-laek ida. Ne'ebé resposta Na'i Maromak nian la'ós halo ho forsa, ho obrigasaun, maibé ho don de kosok-oan ida ba ita hotu. Agora, kosok-oan ne'ebé hanesan imajen no ambiente kona-ba ternura, ne'ebé hanesan Santu Padre dehan, iha kosok-oan ne'e, iha mistériu kosok-oan ida-ne'e moris, até fuan sira ne'ebé toos liu mós bele sai mamar. Ema sira ne'ebé iha difikuldade boot liu mós bele reflete fila fali. No kosok-oan labarik-oan ne'e, Santu Padre uza imajen ida-ne'e hodi fó-hanoin ita nu'udar nasaun foun ida, nu'udar nasaun ida ita sei labarik hela. No maibé liuliu hatudu ba juventude, ba labarik ki'ik barak iha ita-nia rain. Ne'ebé ba nia no ba ita ne'e símbolu, ou hatudu ba buat ida naran alegria, buat ida naran entuziazmu, buat ida naran vida, no liuliu buat ida naran futuru. Tanba ne'e iha enkontru ho foin-sa'e sira, Santu Padre dehan, Povu ne'ebé hatene eduka nia foin-sa'e sira, povu ne'e iha futuru. Ne'ebé ita rona ida-ne'e, Santu Padre dehan ba ita iha Tasi-Tolu, hodi fó-hanoin ita kona-ba importánsia atu tau matan. No ita, husi buat hirak-ne'e hotu iha tempu badak ne'e di'ak ba ita atu foka liuliu ba konvite prinsipál ne'ebé Santu Padre fó iha nia omilia iha Tasi-Tolu ne'e. Nia konvite ne'e atu ita labele ta'uk atu sai ki'ik. Labele ta'uk atu sai ki'ik. Atu sai ki'ik ne'e katak atu husik ita-nia an, atu loke ita-nia an, atu Na'i Maromak bele tama, hodi forma, hodi eduka, hodi kompleta, hodi salva ita. Tanba ita-nia atitude ida foti an ka, atitude ida ne'ebé autosufisiente, sente dehan buat hotu ita bele. No dook hosi karakterístika sira ida ne'ebé labarik sira iha. Katak nia ne'e dependente, nia ne'e buka aprende, nia ne'e kbiit-laek, maibé husik nia an atu ema seluk eduka, ema seluk tau matan. Ida-ne'e hotu ne'ebé Santu Padre dehan ba ita nu'udar konvite ida ba ita hotu atu hatene sai ki'ik, atu hatene redimensiona fali ita-nia planu sira, atu haree fila fali ita-nia eskolla sira, ita-nia desizaun sira. No atu halo ita-nia an sai ki'ik, atu ema seluk bele hetan felisidade, ema seluk bele hetan ksolok. Agora, ita rona fila fali nia liafuan ne'ebé dehan: Nune'e iha mistériu ne'e nia oin, mistériu kosok-oan ne'e nia moris ne'e. Konvite ne'ebé ita simu la'ós atu ita admira no fuan sente, maibé mós atu ita bele loke an ba Aman Maromak nia domin, no husik ita-nia an atu Na'i Maromak forma ita, atu Nia bele kura ita-nia kanek sira, hadi'a fila fali ita-nia dezentendimentu sira, tau orden iha ita-nia moris, to'o nia nakfilak sai fundamentu iha buat hotu-hotu ba ita-nia moris pesoál no komunitária. No ida-ne'e ha'u hanoin konvite ida ne'ebé prinsipál iha omilia Santu Padre nian iha Tasi-Tolu ne'e. Maromak halo nia roman nabilan mai ita, no Santu Padre depois deskreve realeza Maromak nian ne'e, Maromak nia intervensaun ba ita-nia nesesidade ne'e, ho uza símbolu importante rua iha ita-nia kultura, ne'e maka belak no kai-ba'uk. Amu Papa aprezenta Maromak nia realeza ho ilas rua ne'e, belak no kai-ba'uk. Ne'ebé hatudu ba prezensa aman no inan. Maromak nu'udar ida ne'ebé iha forsa, maibé mós ida ne'ebé iha ternura. Forsa loro-matan nian, forsa belak nian, no ternura fulan nian ka. Maromak nia realeza hatudu ba ita liuhosi virtude boot rua importante loos, ne'e maka karidade no mizerikórdia. Ne'ebé kosok-oan ne'e nia moris, ne'e nia realeza loloos, hanesan Santu Padre dehan, realeza loloos ema nian maka bainhira nia bele hola atitude sai ki'ik ne'e. Agora ha'u hanoin importante loos ba ita timoroan sira atu reflete hamutuk buat ne'ebé Santu Padre iha introdusaun nia omilia ne'e, loloos ne'e nia deskreve de'it kona-ba situasaun Jerusalém iha tempu ne'ebá. Nia la dehan katak ne'e situasaun Timor nian. Maibé se nia temi iha nia omilia, ha'u hanoin ita presiza atu hola nu'udar reflesaun importante. Tanba nia deskreve Jerusalém nu'udar sidade ida ne'ebé riku, ita lee iha nia omilia ne'e dehan iha rikusoin barak tebes, maibé moris di'ak ne'e Halo ema kbiit-na'in sira matan-delek, hodi habosok sira ho ideia ida atu sai autosufisiente. La presiza ona Na'i Maromak, no sira-nia hanoin ida-ne'e halo sira sai ema egoísta no injustu. Tanba ida-ne'e, maski sidade ne'e iha rikusoin barak, ema kiak sira sai abandonadus, no moris iha hamlaha. Infidelidade sai buras, no prátika relijioza sai menus, loron ba loron, sai formalidade ida de'it. Mundu ida ne'ebé ohin habosok ema ka falsu, maibé subar hela realidade ida ne'ebé nakukun, triste, todan no kruél. Tanba ne'e presiza loos ba ita, vokasaun ba ita hotu, atu fila ba konversaun, ba mizerikórdia no ba kura.